Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ куракансем. Паян пирӗн ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑннӑ калаҫу кино ҫинчен пулӗ. Ҫак кунсенче пӗтӗм халӑх кино кунне уявлать. Вӑл Раҫҫей кино кунӗ. Шӑп та лӑп 95 ҫул каялла, ун чухне ӗнтӗ Владимир Ильич Ленин декречӗпе килӗшӳллӗн, пӗтӗм кино индустрие патшалӑх шайне куҫарса ҫак куна йӗркелесе янӑ тата пӗтӗм кино ӗҫне патшалӑх хӑй ҫине илнӗ. Чӑваш кино историйӗ кӑшт ун кун-ҫулӗ кӑшт кӗскерех, мӗншӗн тесен 1926 ҫулта ҫеҫ чӑваш киновӗ тухма пуҫланӑ. Анчах та кӗске вӑхӑтрах пирӗн маҫтӑрсем темиҫе илемлӗ фильм, документлӑ фильмсем чӑвашла та вырӑсла та ӳкерме пултарнӑ. Паян кун чӑваш кино мӗнлерех лару-тӑрура-ха? Ҫакӑн тавра калаҫма паян эпир пирӗн ҫавра сӗтел йӗри-тавра пуҫтарӑнтӑмӑр та. Пирӗн калаҫӑва хутшӑнакан ҫынсемпе паллаштарма вӑхӑт пуль тетӗп. Вадим Петрович Ефимов, Чӑваш Республикин культура национальностӗн ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министрӗ. Тата ҫаплах пирӗн кино ӑстисем, чӑваш киноне паян тӑвакансем, чӑвашла фильмсем ӳкерекенсем. Вӗсен ячӗсем сирӗншӗн ахӑртнех паллӑ пуль. Вӗсене асӑнса хӑварас кӑмӑлӑм пур. Владимир Корсаков, вӑл ӗнтӗ вуншар ҫул режиссура ӗҫӗнче, телевиденинче те нумай ӗҫсем тунӑ, халь хӑй уйрӑм студи ертсе пырать, йӗркелесе янӑ. Вячеслав Николаевич Оринов, вӑл театр ӗҫӗпе те нумай тӑрӑшнӑ, халӗ кино индустрийӗнче, кино ӗҫӗнче вӑй хурать. Тата ҫаплах Владимир Галошев, вӑл та иртнӗ ҫулсенче чылай илемлӗ фильмсем, документлӑ фильмсем тата уйрӑмах палӑртса хӑварас килет, мультипликаци фильмсем те ӳкерме хӑтланса пӑхрӗ. Мӗнлерех пулса тухнӑ ҫак ӗҫ, эпир хамӑр калаҫура пӗрре мар таврӑнӑпӑр-ха. Халь ман кӗске ҫапах та аса илес килет. Чӑваш киновӗ аталаннӑ, вӑйлӑ аталаннӑ тапхӑрсене, вӑл ӗнтӗ 26-мӗш, 32-мӗш ҫулсенче, ун чухне пӗлетпӗр чӑваш кино аслашшӗне асӑнмасан пирӗн вырӑнлӑ пулмӗ паян. Вӑл Яким Степанович Максимов-Кошкинский, вӑл пӗрремӗш сценарист та, вӑл пӗрремӗш пирӗн кинорежиссер та, вӑл ҫаплах пӗлетпӗр пирӗн чӑваш театрне, наци театрне йӗркелесе яраканӗ те. Унпа пӗрле тӑрӑшнӑ, пӗлетпӗр ун чухнехи чӑваш кино ҫӑлтӑрӗ, вӑл Тани Юн. Ман умра ҫакӑнта питӗ хаклӑ паха кӗнекесем, вӗсем Чӑваш наци библиотекин кӗнеке палатинче упранаҫҫӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче Тани Юн аса илӗвӗсене шӑрҫаланӑ. Унта чӑваш кино аталанни пирки питӗ тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Ун чухнехи шухӑшсене палӑртса хӑварнӑ, камсем пулнӑ, хушаматсене, ятсене асӑнса хӑварнӑ. Тата тӳрех каласа хӑварас килет, пирӗн паянхи калаҫу Чӑваш наци библиотекинче пулса иртет. Шӑпах эпир калаҫакан залра, курав залӗнче ҫак кунсенче йӗркеленӗ кино искусствӑна, кино ӗҫне, ҫав шутрах чӑваш киноне халалланӑ ятарлӑ курав. Кунта пирӗн телекуравҫӑсем те килсе курма пултараҫҫӗ, тархасшӑн хапӑл тӑватпӑр. Калаҫӑва ман пуҫлас килет, Василий Петрович, сирӗнпе. Кино ӗҫӗ вӑл, паллах ӗнтӗ, вӑл культурӑна ҫывӑх, вӑл культурӑн пӗр пысӑк пайӗ тесе калатпӑр. Эсир хӑвӑр енчен пӑхсан, патшалӑх енчен пӑхсан, чӑваш киновӗ паян мӗнлерех лару-тӑрура тесе шутлатӑр? Ырӑ кун пултӑр пурне те. Тӗрӗссипе каласассӑн, паянхи кун тӗлне пирӗн республика шайӗнче, республика бюджетӗнчен укҫа уйӑрса кино ӳкерес, кино тӑвас ӗҫ пулса пымасть. Вӑл эсир каларӑр ӗнтӗ тӗрӗсех, ҫакӑн пек хӑйсем тӗллӗн пуҫтарӑнса, ҫынсене йӗркелесе энтузиастсем ӗҫленипе кӑна пулса пыракан ҫак культурӑн пӗр пайӗ, Чӑваш Республикин культурин пӗр пайӗ. Пирӗн патшалӑх шайӗнче пулӑшас тесен эпир ун пирки темиҫе хутчен те калаҫнӑччӗ ҫак Вячеслав Николаевичпа та тӗл пулсан калаҫнӑччӗ. Укҫа-тенкӗ уйӑрмасӑр, паллах ӗнтӗ, ку ӗҫе тума ҫук. Мӗншӗн тесен тӑкаклӑ ӗҫ чи пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ ӗнтӗ кирек мӗнле ӗҫре те укҫа-тенкӗ уйӑрмасӑр, укҫа-тенкӗ хывмасӑр вӑл пулмасть. Ҫавӑнпа та патшалӑх енчен пулӑшу парас ӗҫ ӑна йӗркелеме паллах пулать. Паянхи кун тӗлне ӗнтӗ вӑл икӗ мел, ун пирки каярахпа калӑп-ха. Ҫавӑнпа та чи малтанах ӗнтӗ ман шутпа ҫак ӗҫе мӗнле чунпа парӑнса ӗҫлекен ҫынсене. Паян пирӗн тав тумалли кӑна пулать. Чи пӗр чи малтанах ҫак ҫынсене тав тӑвас килет ҫак ӗҫе туса пырнӑшӑн. Вадим Петрович, эп пӗлессе республика бюджетӗнче ҫулсеренех унта ятарлӑ ҫавӑн пек уйӑрса хӑварнӑ статья та пулаканччӗ. Кинематографи, телевидени те ҫавӑн пек кӗрсе каяканччӗ. Вот ҫак статьяпа пухӑннӑ укҫа-тенкӗ ҫапах та вӑл мӗнле ӗҫсем тума хыватпӑр эпир ҫак укҫасене? Пирӗн паянхи кун тӗлне республика бюджетӗнче пӗтӗм ӗҫ-пуҫ, культурӑра пулса иртекен ӗҫ-пуҫ вӑл ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн пулса пырать. Чӑваш Ен культури ятлӑ вӑл ҫак патшалӑх программи. Унта ҫак кинематограф текен йӗркепе туса пыракан ӗҫ ӗнтӗ вӑл пӗр ӗҫ кӑна. Ӗлӗк тахҫан пирӗн Чувашкино, Чӑвашкино организаци пурччӗ, учреждени. Вӑл халь паянхи кун тӗлне Чӑваш Республикин электронла кинофотодокументацисен архивӗ ятлӑ организаци. Ҫак, ҫакӑнта упранакан вӑл шутра ҫак Максимов-Кошкинский ӳкернӗ фильмсем те унта упранаҫ. Унта ҫичӗ ӗҫ паянхи кун тӗлне. Унсӑр пуҫне чӑвашла куҫарнӑ пленкӑсем те пур. Ҫак фонда чи малтанах ӗнтӗ упрасси ҫине уйӑракан укҫа-тенкӗ кӑна. Унсӑр пуҫне тата тепӗр пӗлтерӗшлӗ вӑл пулӑм культура пурнӑҫӗнче, Чӑваш Республикин культура пурнӑҫӗнче вӑл ҫулсеренех пирӗн республикӑра пулса иртекен пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль. Эпир ӑна пӗлтӗр пӗлтӗр мар ӗнтӗ кӑҫалах 2014 ҫулта астӑватӑр пуль ӗнтӗ май уйӑхӗнче ирттертӗмӗр. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫак кинофестиваль тепӗр ҫулта иртет. Вӑл ҫулсерен пулса иртет. Вот чи пӗлтерӗшлӗ ҫак киноиндустрине патшалӑх енчен укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ икӗ мероприяти анчах. Кинофестиваль тенӗрен хӑй вӑхӑтӗнче малтанхи ҫулсенче, шел пулин те, ку фестивале пирӗн хамӑрта чӑвашра туса хатӗрленӗ фильмсем кӗменччӗ. Нумайӑшӗ чӑнах та вот режиссерсем те, ҫакӑнта пирӗн паянхи хӑнасем те, сиртен те чӑннипе каласан пӗрре мар илтнӗ ҫак кинофестиваль тӑвас вырӑнне урӑх ҫак укҫа-тенке урӑх ҫӗре ямалла мар тесе ку та мар-ха тата мӗншӗн чи хумхантараканни, пӑшӑрхантараканни вӑл мӗншӗн пирӗн хамӑрӑн фильмсем хамӑр патра иртекен фестивале хутшӑнаймасть тесе. Кӑҫал пирӗн лару-тӑру улшӑнчӗ, лайӑх еннелле улшӑнчӗ темелле. Калӑпӑр, Владимир Корсаков тунӑ фильм, Юха фильм, вӑл конкурс шайӗнче пулмасан та ҫапах та кинофестиваль кураканӗсем патне ҫитрӗ. Вӑл кӑна мар, унта тата темиҫе кино кӑтартрӗҫ вӗт. Ҫичӗ картина кӑҫал хутшӑнчӗ. Конкурс, паллах, конкурс программинче мар вӗсем. Эп ытти фильмсене кайман ӗнтӗ, анчах та Юха фильма тепӗр хут пысӑк экран ҫинче курма питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Халӑх унта залра пирӗн туллиех пулчӗ, кайран сӳтсе яврӗҫ, калаҫрӗҫ. Питӗ кӑмӑллӑ ӗҫ пулчӗ. Эпир ӑна Юха фильма малтан Салют культура керменӗнче пысӑк экран ҫинче кӑтартнӑччӗ. Кайран Николай Ильич Медведевпа проката кӑларасси пирки те калаҫнӑччӗ. Анчах та эп хам ӳркеннине пула пулин те эпир ӑна вӗҫне ҫитереймерӗмӗр. Мӗншӗн тесен унта прокат удостоверени илмелле, темскер унта хут ҫырмалла. Вӑл ҫав мана кӑштах мӗн турӗ вӑл? Ӳркев кӑна ӗнтӗ вӑл. Тӳрӗпе каласан унта нимех те мӗн тумалла мар ҫук те он Вячеслав Николаевич. Ун пек прокат удостоверенисене нумай илнӗ вӑл хӑй вӑхӑтӗнче. Вячеслав Николаевич, эсир театртан килнӗ ҫын, кино ӗҫне театртан килнӗ. Вот сирӗн шутпа театрпа кино вӗсем паян пӗр-пӗринпе конкурентсем е вӗсем пӗр-пӗрне пулӑшса пыракан хатӗрсем, культурӑн, искусствӑн пайӗсем мӗнле сирӗн шухӑш? Яким Степанович Максимов-Кошкинский чӑваш театрне пуҫарса яраканӗ. Вӑл та вӗт-ха чӑваш киностудине йӗркелеме вӗт каллех вӑл театртан пынӑ-ҫке-ха те вӑл. Театрпа ҫывӑх ҫын вӑл. Ҫавӑнпа та эпӗ тапхӑрсене асӑнса хӑварасшӑн ӗнтӗ. Вот вӑл Яким Степанович Максимов-Кошкинский ӗҫленӗ тапхӑр ӗнтӗ. Каярахпа вӑл пирӗн пӑчланса ларнӑ. Кайран вара чӑваш телевидени, наци телевидени мар, наци телевидени анчахрах ӗҫлеме пуҫларӗ ӗнтӗ. Чӑваш телевидени. Киностудийӗнче ӗҫлекен ӑстасем хӑйсем тӗллӗн ӗнтӗ, паллах ӗнтӗ, патшалӑх пулӑшнипе те пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Ну, Леонид Павлович Трифонова асӑнса хӑварасшӑн эпӗ, Митюков Иван Михайлович. Вӗсем тӑрӑшса ӗҫлерӗҫ, темиҫе фильм кӑларчӗҫ. Калӑпӑр, «Кӗпер» фильма илес пулсассӑн та тӑватӑ сериллӗ, ну, эп хам та вылянӑ унта тӗп рольсенчен пӗрне. Вас Пайминӑн романӗ тӑрӑх. Ҫапла. Вот паянхи кун та интересленсех, хаваслансах пӑхаҫҫӗ вӑл фильма. Вот нумайӑшӗ, калӑпӑр, мана курсассӑн те Трашук мучи теҫҫӗ. Кунта Трашук мучине Трашука вылянӑччӗ ӗнтӗ, Трашук мучи тесе асӑнаҫҫӗ ӗнтӗ. Вот калӑпӑр, Кӗлпук мучине Кӗлпук мучи теҫҫӗ. Ҫавнашкал ӗнтӗ. Вот. Ҫавӑнпа та чӑваш телевиденийӗ нумай ӗҫ турӗ. Ун чухне эпӗ театрта ӗҫленӗ май театра татах та малалла аталантарас тесе сахал мар шухӑшланӑ ҫӗнӗрен мелсем. Ҫавӑнпа та чӑваш телевиденийӗпе пӗрле таччӑн ҫыхӑнса, вот эсир ун чухне чӑваш телевиденийӗнче ӗҫленӗ чухнех, Александр Николаевич, эпир пӗрле ӳкернӗ фильмсем те тухрӗҫ. Калӑпӑр, театрта спектакльсене выляса пӗтернӗ, ҫав спектакльсене тӗпе хурса вара эпир ялсене тухса, районсене тухса эпир фильмсем ӳкернӗ ӗнтӗ. Кайран вара телевиденипе кӑтартнӑ вӑл фильмсене. Вот вӑл тепӗр тапхӑр пулчӗ. Ну вот 7 ҫул каялла ӗнтӗ ман тав тӑвас килет Владимир Владимирович Путина, мӗншӗн тесессӗн, ну, хӑйне май ҫавӑн пек проект ҫырса тӑратнӑччӗ эпӗ культура, Раҫҫей культура министерствине. Вара 7 ҫул каялла мана ҫав пӗр грантне пачӗҫ ӗнтӗ. Вот ҫав вӑл ман каллех вӑл тепӗр утӑм пулчӗ. Тепӗр утӑм хам тӗллӗн ӗҫлеме тытӑнма ӗнтӗ. Вот кирлӗ пек оборудование, камера туянса ӗнтӗ. Вот майӗпен ӗҫлеме пуҫланӑ. Ну, паянхи кунччен те, ну, хӑраса ӳкӗр. Халь ман 19-мӗш фильм тухмалла ӗнтӗ. Вот вӑл ҫак 7 ҫул хушшинче. Ну, вӑл мана килӗшет вӑл ӗҫ. Халӗ те эпӗ театртах ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн эсир ыйту патӑр-ҫке-ха ӗнтӗ театрпа кино мӗнлерех ҫыхӑннӑ тесе. Вӑл ҫав тери пулӑшать вӑл артистсене те. Но пӗрремӗш эсир калама пултаратӑр, артистсем, кино артистсем уйрӑлса тӑраҫҫӗ калӑпӑр драмӑра ӗҫлекен, театрсенче ӗҫлекен артистсенчен. Ҫапах та дипломсем ҫине вӗт-ха мӗнле ҫыраҫҫӗ унта? Театр тата кино актерӗ тесе ҫыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене хӑнӑхтарма ҫӑмӑлах мар. Пӗре театр сценине хӑнӑхнӑ артистсем, вӑл, паллах, ӗнтӗ унта суялӑх та тухать. Ну вот Владимир Федорович та калама пултарать, вӑл сахал мар ӗҫленӗ ӗнтӗ. Пысӑк ӑстасен те кӑлтӑкӗсем сиксе тухаҫҫӗ ӗнтӗ. Вот мӗнлерех тыткаламалла камера умӗнче, мӗнлерех пурӑнмалла, мӗнлерех йӗркелемелле пурнӑҫа, кадрти пурнӑҫа калатӑп. Ҫавӑнпа та вӑл тепӗр тапхӑр ӗнтӗ, вот халь вӑл пырать, эпир хамӑр тӗллӗн ӗҫлетпӗр, хамӑр тӗллӗн ӗҫлетпӗр. Но эп ӗненсех тӑратӑп, пӗлетӗп эпӗ малашне вот патшалӑх шайӗнчен те, Вадим Петрович, вӑл ыйту патне пырса тухатпӑрах эпир. Пырса тухатпӑрах, мӗншӗн тесессӗн, ну, калӑпӑр, коммуникаци эпир айкра, пурнӑҫран айккала тӑрса юлаймастпӑр вӗт-ха эпир. Хальхи вӑхӑтра телевидени пысӑк вырӑн йышӑнать ӗнтӗ, киноискусство та ҫавнашкалах. Театрсем тухса ҫӳремеҫҫӗ. Пирӗн чӑваш тӗнчине илес пулсан, чӑваш тӗнчи анлӑ вӑл, аслӑ. Вот эпир ӑна куратпӑр ӗнтӗ, кашни Раҫҫейри кашни регионтах пурӑнаҫҫӗ чӑвашсем. Вӗсем те, вӗсемпе мӗнле ҫыхӑну тытмалла ӗнтӗ? Вӗсем патне эпир театрсемпе кайса килейместпӗр ведь, хӑвӑрах ӑнланатӑр, гастрольсене тухса ҫӳреме ҫав тери тӑкаклӑ. Кино вӑл, калӑпӑрах, юхха тухнӑ вӑл кассета вӑл унта та ҫитме пултарать, вӑл Камчаткӑна та ҫитме пултарать, вӑл Калининградра та, Америкӑна та ҫитме пултаракан япала. Ҫавӑнпа та ҫынсем ӑна кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп мӗн каласшӑн ӗнтӗ, вӑхӑчӗ ҫитетех, вӑхӑчӗ ҫитетех. Халь кашни ҫын те хӑйне май ӗҫлет вӑл. Эпӗ лӑпкӑн хамӑн ӗҫе туса пыратӑп. Мана килӗшет вӑл ӗҫ, мана килӗшет, артистсене те килӗшет. Мӗншӗн тесен кирлӗ вӗсене. Вот театрти артистсене ҫак вӑл тата темӗнле ҫӗнӗ вӑй парать тата ӗҫлеме, театрта та ӗҫлеме. Ну, укҫа-тенкӗ тӗлӗшӗнчен, паллах ӗнтӗ, вӑл вӗсене тӳлеме ӗнтӗ кӑшт ячӗшӗн кӑштах тупкаласан ӗнтӗ тӳлекелетпӗр-ха ӗнтӗ эпир. Анчах та кирлӗ пек оборудовани пулсассӑн, кирлӗ пек оборудовани туянсассӑн эпир кӑшт кӑна патшалӑх енчен пулӑшу пулсассӑн эпир йӗркелесе яма пултаратпӑр хамӑр ҫак чӑваш киностудине. Ӗҫлес текенсем кадр тӳрех калаҫҫӗ ӗнтӗ, кадрсем ӑҫта-ха пирӗн кадрсем? Кадрсем пур вӗсем. Вӗсем ВГИК пӗтернисем те пур, режиссера вӗренсе тухнисем те пур, оператора вӗренсе тухнисем те пур, артистсем пирки калаҫӑвӗ те ҫук. Кино тесен те пӗр халь ытларах калаҫатпӑр илемлӗ фильмсем ӳкересси пирки. Артистсем хутшӑнса, театр артисчӗсем хутшӑнса илемлӗ фильмсем ӳкеретпӗр эпир халь. Тепӗр чухне вӗсене телеспектакль теме те пулать пуль. Эсир асӑннӑ спектакльсене ҫутҫанталӑка тухса ӳкерни. Сирӗн калаҫура, сирӗн сӑмахра пӗр. Илӗртӳллӗ самант асӑрхарӑм эп. Грантсем пирки. Путин гранчӗ пирки каларӑр. Пирӗн Вадим Петрович министерство шайӗнче, тен, республика шайӗнче пирӗн республика пуҫлӑхӗ нумай енӗпе халь пирӗн грантсем пур. Театрсене, музейсене пулӑшассипе ҫулсеренех паракан грантсем. Ҫак грантсенче те, тен, кино валли вырӑн тупӑнма пултарӗ малашне? Пуҫламӑшӗнче каларӑм, вот патшалӑх енчен пулӑшу пама пултаракан тепӗр вӑл мел, ҫак эсир калакан грантсем. Кунта ӗнтӗ сразу тӳрех каласа хӑвармалла, вӑл грантсем патшалӑх гранчӗсем кӑна мар, паянхи кун тӗлне тӗрлӗрен фондсем, патшалӑх мар, патшалӑх тытса тӑракан фондсем мар, тӗрлӗрен мӗнле каламалла, некоммерческий фонд теҫ. Ҫак пек фондсем, вӗсем нумай. Пирӗн паян республикӑри театр коллективӗсем те ҫак ӗҫе аван туса пыраҫ. Эп ҫамрӑкан та каласа парасшӑн, кунта патшалӑх ҫине кӑна мар, тӗрлӗ майсене шыраса тупса, тӗрлӗрен майсемпе усӑ курма паян тӑрӑшмалла тесе. Эп вот икӗ театр коллективне кӑна паянхи кун тӗлне асӑнса парасшӑн. Паллах ӗнтӗ пирӗн кино, но пурпӗрех мӗнле каламалла ҫак укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем вӑл тӗслӗх пулма пултараҫ. Пирӗн ҫамрӑксен театрӗ тата пукане театрӗ ҫакӑн пек фондсемпе ҫыхӑну тытса, тачӑ ҫыхӑну тытма тытса ӗҫлеме паянхи кун тӗлне ытти театр коллективсенчен лайӑхрах ӗҫ туса пыраҫ. Вӗсем вот пӗлтӗр кӑна вот хӑйсен бюджечӗсем ҫумне, вот республикӑран уйӑрса паракан укҫасем ҫумне питӗ пысӑк, нумай сумлӑ ҫавӑн пек укҫа-тенкӗ тата явӑҫтарма пултарчӗҫ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вот Вячеслав Николаевич вӑл ун чухне ҫамрӑксен театрӗнче ӗҫлетчӗ, илемлӗх ертӳҫи пулса. Ун чухне вот ҫав ӗҫе вот ҫав вӑхӑтрах театр пуҫланӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вот паян та Вячеслав Николаевич ҫав ӗҫе малалла тӑсать пуль тесе шутлатӑп эп. Тӑсасчӗ, тӑсасчӗ. Тата тепӗр май пур, Вадим Петрович. Эп Владимир Федорович калар ӗнтӗ, малтанхи фильмсене эпӗ Госкино, пирӗн Мускавра пур-ҫке ӗнтӗ, Раҫҫей культура министерстви урлӑ кайса унта регистрировать тунӑ ӗнтӗ. Вот вӑл прокат удостоверение теҫҫӗ ӗнтӗ. Прокат удостоверенине илме пӗтӗм документсем ҫав тери нумай унта, кирлӗ пек вӗсем пӑхаҫ, фильм кайса паратӑн, вырӑсла куҫарса паратӑн, сценарине вырӑсла, чӑвашла пӗлмеҫҫӗ та-ха вӗсем ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ вара мӗн тӑваҫҫӗ? Ну, прокат проката памалла-и, памалла мар-и? Пӑхса тухаҫҫӗ, но мана нихӑҫан та хирӗҫле пулман ӗнтӗ. Прокат удостоверенисене яланах панӑ унта хутшӑннӑ пулсассӑн. Ҫавӑн чухне пӗр паллӑ продюсерпала ӗнтӗ, Мосфильмра ӗҫлекен пӗр продюсерпала калаҫнӑччӗ. Вӑл интереслӗ шухӑш каларӗ вӑл. Вот тет, эп хам шухӑшсене каланӑччӗ те ӗнтӗ пирӗн хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн чӑваш киностудийӗ те пулнӑ тесе. А мӗншӗн-ха эсир тет тата мел пур вӗт-ха тет ӗнтӗ тепӗр ҫул йӗр тет вот калӑпӑр Мосфильм, Мосфильм тата ытти 3Т, унта ытти студисем питӗ нумай-ҫке-ха ӗнтӗ. Ҫавӑн филиалне уҫма пулать Шупашкарта тет ӗнтӗ. Ҫак шухӑша кайран тата Раҫҫей культура министерствине ҫырса янӑччӗ ӗнтӗ хамӑр патӑрта ҫак коллег ҫак ӗҫе аталантарасси пирки ӗнтӗ документсем тӑратнӑччӗ те вара Раҫҫей культура министрӗн ҫумӗ ман пата ҫырса янӑччӗ ӗнтӗ. Вара вӑл ӑна патшалӑх думи урлӑ тухнӑччӗ-ха ӗнтӗ вӗсем вара ҫавӑн пек хурав пачӗҫ. Сирӗн тесе ҫыхӑнмалла тесе тӗрлӗрен пысӑк студисемпе Мосфильмпа ҫыхӑнмалла, ытти студисемпе ҫыхӑнмалла, вӗсем кунта уҫма пултараҫҫӗ студи тесе. Ну вот вырӑссем калаҫҫӗ, все карты в руки теҫҫӗ. Пирӗн вӗт хамӑрӑн кинофестиваль, Карен Шахназаров кунта вӑл пирӗн президенчӗ вӑл тата кинофестиваль. Ҫавӑнпа та Вадим Петрович май пулсассӑн, меллӗ пулсассӑн ҫавӑнпа калаҫса, а мӗншӗн-ха ман шутпа вӑл ку шухӑша ман ырлама пултарать пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн база, база пирки калаҫу пырать. База пур пирӗн. Чӑваш кино учреждени пирки каларӑр эсир. Вӑл архив ӗҫне туса пымалла, вала кирлӗ, ун пирки калаҫӑвӗ те ҫук. Анчах та унта база пур, унта пӳлӗмӗсем те кирлӗ чухлӗ пур. Мӗншӗн тесен хӑй вӑхӑтӗнче вӗт-ха документлӑ фильмсем те сахал мар ӳкерсе юлчӗҫ ӗнтӗ. Турра шӗкӗр ӳкерсе юлчӗҫ вӑл фильмсене те. Халь ҫыннисем кайнӑ, калӑпӑр, хӑш-пӗр ҫынсем ҫинчен ҫавӑн пек фильмсем упранса юлнӑ пирӗн. Вот, калӑпӑр, ҫавӑн ҫумӗн. вырӑнӗнчех вот йӗркелесе яма пулать тесе шутлатӑп. Ӑна вот Карим Георгиевичпа калаҫса, вот шӑпах ӗнтӗ сире меллӗ вӑхӑтра ӗнтӗ калаҫса илсессӗн, ман шутпа япӑх мар пуль тетӗп. Ну, халь паянхи куна тавах, тавах Вадим Петровича, тавах Ҫамрӑксен театрӗн ертӳҫисене. Ӑна халь каялла театра чӗнсе илчӗҫ, театрта ӗҫлеме пуҫларӑм ӗнтӗ каллех режиссер пулса. Ҫавӑнпа та эп театр ӗҫне туса пынӑсӑр пуҫне тата ҫак ӗҫе малалла, вот Вадим Петрович калашле те, малалла та тӑсса пырасшӑн ӗнтӗ ӑна. Эпир, калӑпӑр, тӗрлӗрен грантсем пур-ҫке-ха ӗнтӗ. Грантсемпе вӑл ҫав тери кирлӗ ӗҫ. Тепӗр хут калатӑп ӗнтӗ, артистсемшӗн те, театршӑн та чи кирли вӑл, паллах, хамӑр куракансемшӗн, чӑваш халӑхӗшӗн. Вот тепӗр ҫул йӗр. Вячеслав Николаевич, жанрсем пирки калаҫса илтӗмӗр те кӑштах. Илемлӗ фильмсем, документлӑ фильмсем пирки асӑнса хӑвартӑмӑр. Тепӗр жанр пирӗн халь ҫуралса пырать вӑл. Ку жанрпа Владимир Корсаков та ӗҫлерӗ наци телевидение пуҫланӑ чухне. Ун чухне хӑш-пӗр мультфильмсем те тухрӗҫ, кӗске метражлӑ ҫавнашкал мультфильмсем. Ку ӗҫпе документлӑ ӗҫсемпе Владимир Галушев тухӑҫлӑ ӗҫлет. Вӑл ӳкерекен фильмсенче чӑваш историйӗ курӑнса тӑрать. Унта ҫӗнӗлле, ҫӗнӗ куҫпа курӑнса тӑрать. Хӑвах каласан лайӑхрах пулнӑ пулӗччӗ. Вот ҫак ӗҫ енӗ пирки. Мӗнлерех темӑсем ытларах интереслентереҫҫӗ? Хӑш темӑсене ҫутатма май пур, хӑшсемпе ӗҫлеме палӑртса хунӑ? Эпир ӗнтӗ чӑвашсем ҫак тӗнчене пулса килнӗ. Чӑвашсене пулса юлас тесессӗн пирӗн хамӑрӑн тӗнче курӑма, чӑваш тӗнчине хамӑр халӑха ӳсекен ӑрӑва кӑтартса вӗсем патне ҫитермелле. Чӑваш тӗнчи вӗт-ха пӗр хамӑр тымарсемпе чӑваш тӗнчи вӑл пирӗн тымар вӗт-ха. Эпир ҫав тымарсенчен вӑй илсе тӑратпӑр. Ҫак тӗнчере хамӑра лайӑх туятпӑр, ҫирӗп туятпӑр, ура ҫинче ҫирӗп тӑратпӑр. Енчен те эпир халех глобализаци тапхӑрӗнчен те чӑвашсем вырӑслана пуҫланӑ. Вырӑссем те хӑйне май ӗнтӗ улшӑнса пыраҫҫӗ. Эпир чӑваш, хамӑр чӑвашлӑха пӗтерсе пыма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа ман шутпа пирӗн халӑх патне, эпир ӗнтӗ кино урлӑ, мультфильм урлӑ халӑх патне эпир хамӑр кам иккенне, хамӑр мӗнлерех иккенне ӑнлантарса, курӑмлӑ кӑтартса памалла пуль. Ман шутпа ҫакна мультфильм урлӑ тума ҫӑмӑлтарах. Халь ӗнтӗ технологисем те вӑйлӑ. Шел пулин те, эпир ӗнтӗ ҫак технологисене пӗлсех пӗтерейместпӗр пуль. Мультфильм тени вӑл эпӗ чухланӑ тӑрӑх, вӑл ытти жанрсенчен те хаклӑрах, ӑна тума кӑткӑсрах, вӑхӑчӗ те кирлӗ. Ӑна пӑхмасӑрах эс калатӑн, ҫак жанр вӑл аталантарса яма пултарать пуль тесе эс калакан ӗҫе. Шӑпах ӗнтӗ вӑл пӗчӗк ачасен вӗт-ха ҫак пирӗн пурнӑҫа вӗренсе ӳссе ҫитӗнеҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва кӑтартса памалла. Эпир мӗнлерех чӑвашсем, эпир тӗнчере ҫак тӗнчере чаплӑ эпир, нишлерех-и эпир, вӑйлӑ-и эпир. Ҫак чӑн-чӑн чӑвашла мультфильмсем кӑтартса парса эпир чаплӑ иккенне, вӑйлӑ иккенне кӑтартса памалла. Шӑпах тӗслӗхрен. Чӑваш чӑвашӑн этем мӗнле пулса кайни ҫинчен мифсем пур. Калӑпӑр, виҫӗ ҫӑлтӑр пур пирӗн чӑваш ялавӗ ҫинче. Виҫӗ ҫӑлтӑр мӗне пӗлтерет-ха? Эпир пулнӑ пур пулатпӑр теҫҫӗ. Иртнӗ ӑру, хальхи ӑру, пулас ӑру тесе калаҫҫӗ. Тепӗр версин те вӑл мӗн? Тӗнчене виҫӗ хӗвел ҫутатса тӑнӑ теҫҫӗ. Ҫакӑн пек мифсем камсен, хӑш халӑхсем пур-ши пӗлместӗп. Вот чӑвашсем ҫакӑн чӑвашсен ҫакӑн пек миф пур пулсассӑн эпир тӗнче пуҫланса кайнӑ чухнех пулнӑ пулӗ ҫак эпир халӑх, чӑваш халӑхӗ ӗнтӗ. Мӗнле ҫак виҫӗ хӗвел ҫинчен каласа кӑтартсан мифа тӗпе хурса Голливуд шайӗнче, тӗнче шайӗнче эпир кино е мультфильм ӳкермелле пек туйӑнать мана. Тен, эпир хамӑр вӑй ҫитереймест пулассан ҫак виҫӗ хӗвел ҫинчен или тӗнче мӗнле пуҫланса кайни, мӗнле аталанни ҫинчен сценарисем ҫырса хатӗрлесе, может, Голливудри режиссерсене чӗнсе илмелле мар-и? Калӑпӑр, унта компьютерный технологине эпир пока пӗлсех ҫитерейместпӗр. Унта бюджет тӗлӗшӗнчен укҫине тупса ҫитерейместпӗр пуль. Голливудри режиссерсем те шыраҫҫӗ, ӑҫта мӗнле интереслӗ сценарисем пур-ши тесе. Чӑвашсен пур ҫын пек тӗнче пуҫланса кайни, мӗнле аталанни унта усалӗсем те пур, лайӑх вӑйӗсем те пур. Ҫаксене калӑпӑр Голливуда мар, ҫав вырӑс режиссерсенех может сӗнсе пӑхмалла. Ҫакӑн пек пирӗн сценарисем пур. Ҫав мифсене тӗпе хурсан тӗнче пуҫланса кайнисене тӗнче эпир чӑвашсем хамӑр тӗрлӗ ланатпӑр. Калӑпӑр, якутсем тепӗр тӗрлӗ ланаҫҫӗ. Американ Джон Джеймс Кэмерон ӳкернӗ «Аватар» ҫинчен. «Аватар» шайӗнчен пӗрре кая мар кино ӳкерме пулатчӗ пуль чӑваш мифӗсене тӗпе хурса. Ну, каҫар та вӑл. Эс калакан ют ҫӗршыв ҫӑлтӑрсем тухакан вырӑнсем Голливуд асӑнтӑмӑр кунта Раҫҫей киностудийӗсем Мосфильма каларӑмӑр. Нумай чухне вӗт фильмӑн ун пӗтӗмӗшле илсен тупӑш памалла. Ҫавӑнта хывнӑ укҫа-тенке ун каялла тавӑрса памалла. Ҫавӑнпа та ытларах фильмӑн пахалӑхӗ рейтингӗ ҫинчен калаҫнӑ чухне яланах унта асӑнса хӑвараҫҫӗ. Ҫав фильм ҫавӑн чухлӗ миллион доллар тупӑш панӑ тесе. Ҫак темӑсене ҫак темӑсемпе ӳкерме интереслӗ пулӗ-ши, вӑл кӑсӑклӑ пулӗ-ши калӑпӑр ытти халӑх ҫыннисене чӑваш халӑхӑн историне тӗпчесе кӑтартакан фильмсем ӳкермешкӗн мӗнле шутланӑ Кунта вообще идея тӗп вырӑнта пулмалла. Тӗнче мӗнле пуҫланса кайнӑ, халӗ Американ режиссерсем ӳкереҫҫӗ, тӗнче мӗнле пуҫланса кайнӑ, катастрофӑсем ҫинчен ӳкереҫҫӗ е тӗнче пӗтни ҫинчен ӳкерсе кӑтартма юратаҫҫӗ вӗсем. Пирӗн калавлӑхӗ чӑвашсен тӗнче мӗнле пуҫланса кайни ҫинчен те, калӑпӑр, вутпа шыв ҫапӑҫни ҫинчен тоже миф пур пирӗн. Вутпа шыв тавлашса кайнӑ, эп вӑйлӑрах та, эп вӑйлӑрах теҫҫӗ. Ҫакна тӗпе хурса каллех чаплӑ сценари ҫырма пулать. Ман шутпа, йӗркелӳ ҫак мӗнле каламалла, йӗркелӳ тапхӑрӗ ҫине пӑхмалла пуль теп. Кашни вихе кашни профессинчех унта тӗрлӗрен специализаци пур. Театр ӗҫӗнче те ҫавах, ытти ҫӗрте те. Режиссерӑн режиссер, артист артист. Ана ҫак мӗнсене йӗркелесе пыраканни унтан продюсер пур, кино ӳкернӗ ҫӗрте директор пур, вӑл пӗтӗм хуҫалӑх ыйтӑвӗсене, финанс ыйтӑвӗсене татса паракан ҫын. Ҫавӑнпа та ҫав япаласем ҫине малтан пӑхмалла пуль тепӗр. Ҫавӑн пекех специализаци пирӗн енчен те паян чӑваш кино мӗнле малалла аталанмалла пуль тесе шутласассӑн ҫавсем ҫине те пӑхмалла. Ҫавӑн пек хут ӗҫӗпе ӗҫлекен ҫынсем те кирлӗ кино ӳкернӗ ҫӗре. Унтан эсир калакан ҫак тухӑҫ пама пултарать-и вӑл? Вӑл хӑйне ҫав кинона тунӑ укҫа-тенкӗсене саплаштарса мӗнле каламалла тухӑҫ, ну, прибыль пама пултарать-и? Тупӑш. Тупӑш пама пултарать-и? Ун пирки финансистсем шутламалла. Унта ведь ҫавӑнпа та вӑл Вячеслав Николаевич тӗрӗс каларӗ, вӑл ведь-ха вӑл кино вӑл пӗр ҫынтан кӑна тӑмасть вӑл. Е икӗ ҫынтан та тӑмасть, виҫӗ ҫынтан та тӑмасть. Вот сӑмахран, режиссер, оператор, артист. Ун пек кӑна мар. Унта кино йӗри-тавра кирек мӗнле ӗҫри пек те, кирек мӗнле ӗҫре те ун пек ҫынсем пур-ха, ҫуммӑн тӑраканнисем, пулӑшакансем, ҫавсем кирлӗ. Вӗсене хатӗрлемелле. Вӗсене хатӗрлемесӗр аталанаймастпӑр. Вот халь пӑхатӑп та ҫакӑнта иртнӗ ҫулсенче кӑларнӑ фильмсем, киносем, кунта пурте пӗр, ну, 10 ҫынна яхӑн тейӗпӗр ӗҫленӗ кашни фильмпа. Чӑнах та пӑхсан тӗнче шайӗнчи фильмсене, унта фильм ӗҫленӗ хыҫҫӑн тепӗр пӗр 5 минутында титрсем пыраҫҫӗ, мӗн чухлӗ чӑнах та ҫын вӑй хурать, тӑрӑшать. Тен, ҫак ӗҫсене шӑпах ҫак методика шайӗнче, йӗркелӳ шайӗнчи ӗҫсене министерство пулӑшнипе те тата халӗ нумай пулмасть кӑҫал йӗркелесе хутӑмӑр тесен тӗрӗсрех пулатпӑр. Кунта ларакансем Пирӗн калаҫӑва хутшӑнакансем пурте унта хутшӑннӑ. Чӑваш кинематографистсен пӗрлӗхне йӗркелесе ятӑмӑр. Тен, ҫак ҫӗнӗ пӗрлӗх те ҫак ыйтусене пӗрлехи вӑйпа татса пама пулӑшса пырӗ. Пирӗн пӗрлӗхсем нумай. Художниксен пӗрлӗхӗ те, театр деятелӗсен пӗрлӗхӗ те тата ытти те. Композиторсен те. Ну, паллах, пӗрлӗхсем ытлашши темех пысӑк ӗҫсемех тӑваймасть пуль ӗнтӗ. Вӗсем укҫи-тенки... Вячеслав Николаевич, вӗсем питӗ пысӑк ӗҫ тума пултараҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ енчен эп пӗр тӗслӗх те пӗр тӗслӗх илсе парасшӑн. Пирӗн художниксен пӗрлешӗвӗ Ревель Федорович Федоров ертсе пырать. Пирӗн сумлӑ художник вӑл, Раҫҫей шайӗнче паллӑ ҫын. Вот тӗлӗнсе каймалла. Вӗсем, вот обществӑлла организаци вӑл. Штатра тӑракан ҫынсем ҫук. Пӗлтӗр ҫак обществӑлла организаци федераци бюджетӗнчен патшалӑх федераллӑ программӑран, Раҫҫей культури программӑран 3 миллион тенкӗ таран укҫа илме пултарчӗҫ вӗсем. Вот эсир каларӑр грантсем пирки ҫав, ҫав енӗпе ӗҫлемелле тесе. Вот ҫак ӗҫе, ҫак художниксен пӗрлешӗвӗ питӗ мӗнле каламалла пӗлсе йӗркелесе янӑ ҫак ӗҫе. Вот кӑҫал та вӗсем вот уже халь пехе 2015-мӗш ҫул валли бюджет йӗркелеҫ. Ҫавӑнпа вӗсем уже 2015-мӗш ҫул валли хӑйӗн. ҫырӑвӗсене, заявкисене культура министерствине хатӗрлесе пӗлнӗ тӑрӑх. Вот эсир мана питӗ-питӗ пулӑшрӑр, Вадим Петрович. Шӑпах ӗнтӗ ҫак шухӑшсене тӗпе хурса эпир ҫак пӗрлӗхе ӗнтӗ эп хам та хутшӑннӑ кунта. Шӑпах ӗнтӗ ҫак пӗрлӗхе эпир вот Вадим Петрович калашле ӗнтӗ шӑпах тӗрлӗрен грантсемпе, патшалӑх шайӗпеле, патшалӑх тӗрлӗрен культура структурисемпе ӗҫлеме май килет тесе ӗнтӗ. Хамӑр тӗллӗн кӑна мар ӗнтӗ, пӗрлӗхре вӑй тесе калаҫҫӗ вӑл чӑн сӑмахах вӑл. Ҫавӑнпа та эпир пӗрле пулсассӑн, халь ак сӑмахран ҫитес ҫул эпир, вот эпир кунта Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль ирттеретпӗр-ҫке-ха ӗнтӗ. Халь тепӗр идея пирӗн ӗнтӗ ҫак чӑваш кинематографистсен пӗрлӗхӗ, пӗрлӗхӗн ларӑвӗнчен те пӗр пӑхса тухрӑмӑр, сӳтсе яврӑмӑр ӗнтӗ. Вот халь ак сентябрь уйӑхӗнче палӑртатпӑр ӗнтӗ пуҫтарӑнса тепре пуҫламӑшӗнче, сентябрь пуҫламӑшӗнче хамӑр чӑваш киновӗсен фестивальне ирттересси пирки. Вот калӑпӑр, театрсем Чӗнтӗрлӗ чаршав ирттереҫҫӗ. Ҫавнашкал ӗнтӗ эпир хамӑр та ӗнтӗ вот вӑл март уйӑхӗнче тесе хальлӗхе калаҫу пырать ӗнтӗ ирттересси пирки ӗнтӗ шӑпах Пӗтӗм тӗнчери Шупашкарти кинофестиваль иртиччен пулса иртмелле вӑл тесе ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ. Унта такам та хутшӑнма пултарать. Халь ӗнтӗ эпир докуменчӗсене хатӗрлесе ҫитернипе пӗрех ӗнтӗ. Вот вӑл каллех вӑл пӗрлӗх тӑрӑшнипе ӗнтӗ вӑл. Ҫавӑн пекех эпир культура министерствине те ӗнтӗ шӑпах халь бюджет йӗркеленнӗ вӑхӑтра тӗрлӗрен идейӑсем тӑратасшӑн ӗнтӗ. Вот вӑл, вот вӑл мӗн тума кирлӗ вӑл пӗрлӗх ман шутпа. Ахӑртнех ҫав фестивальте чи чаплӑ фильмсем, киносем ӗнтӗ вӗсем пӗтӗм тӗнчери пирӗн Шупашкар фестивальне хутшӑнма тивӗҫлӗ пулӗҫ те. Унта суйласа илнисем. Ҫавӑнпа кӗттеретпӗр эпир ӑна тесе шутлатӑп. Александр Николаевич, Александр Николаевич, кунта вот вӑл Владимир Федорович пысӑк экран ҫинче кӑтартма мӗн тума ӗнтӗ. Ну вот калӑпӑр мӗнре иртрӗ тата Чӗмпӗрте Ульяновскра кинофестиваль иртрӗ. Ну вот унта ӗнтӗ пирӗн ҫак пӗрлӗх урлӑ ӗнтӗ ман фильма тӑратрӗҫ. Манӑн та телейлӗ пулас килет ку Борис Чиндыков хайлавӗ тӑрӑх ӳкернӗ фильма ӗнтӗ. Унта хутшӑнчӗ пирӗн Лидия Красова халӑх артистки кайса килнӗччӗ. Вот, но вӗсем каланӑ тӑрӑх, эп хам кайман ӗнтӗ, ман вӑхӑчӗ пулмарӗ. Вӗсем каланӑ тӑрӑх ӗнтӗ пысӑка хурса хакланӑ тесе. Анчах та эп пӗлетӗп, пысӑк экран ҫине кӑтартма кӑштах ну, питӗ ыйтӑвӗ ансат. Урӑхларах оборудование кирлӗ, урӑхларах ӗҫлес пулать, урӑхларах ӗҫлеме вӑхӑчӗ кирлӗ. Вӑхӑт, вӑхӑт валли, вӑхӑт вӑл укҫа-тенкӗ. Вот укҫа-тенкӗ Вот ҫак чи мӗн, вот паянхи пӗтӗм калаҫу ӗнтӗ эпир нумай калаҫатпӑр, вот мӗнле калас пулать, япала мӗнле каламалла, ӑна вӗт-ха урӑ куҫпа, тӑрӑ куҫпа пӑхмалла ҫапла-и? Вот паян эпир мӗнле ӗҫлени кинора, вӑл нимӗнле куракана та паян тивӗҫтермест. Нимӗнле куракана та. Чӑваш кураканне те. Мӗншӗн тесен куракан телевизорпа питӗ паха киносем тухать. Вот халь юлашки 10 ҫул хушшинче киносен пахалӑхӗ питӗ ҫӗкленчӗ. Питӗ эпир мӗнле ӳкернӗ 10 ҫул калла? Ӳсмерӗмӗр, антӑмӑр. Юлашки фильмсене пӑхан, малтанхи фильмсене пӑхӑр эсӗр, телевиденипе кӑларнӑ фильмсене, мӗнле лайӑх фильмсем вон, мӗнле мӗнле ӳкернӗ унта, Ҫӗпӗр дивизийӗ ятлӑччӗ, питӗ чаплӑ вӗт-ха вӗсем. Паянхипе антӑмӑр тенине ман палӑртса хӑварас килет. Антӑмӑр эпир мӗн енӗпе? Техника пахалӑх енӗпе, артистсен пур енӗпе те. Пур енӗпе те. Чи малтанах эпир питӗ япӑх сценарисемпе ӗҫлетпӗр. Ак паянхи юлашки фильмсене пӑхан, унта нимле йӗрки-курки те ҫук. Унта нимле ӑсталӑх та ҫук унта, нимле мӗн те. Эп сирӗнне курман, паллах, калама пултараймастӑп. Ку пӗрре. Иккӗмӗшӗ, ӳкерес технологи, вот техника, вот телевиденинче пурпӗрех, апла-и капла-и, унта ҫынсем монтаж йӗрки-куркине пӗлнӗ, операторсем мӗнле ӳкермеллине пӗлнӗ. Вот, а паян ӳкерекенсем вӗт-ха унта нимле мӗн те ҫук. Монтаж принципӗсене пӑхӑнмастпӑр. Вот эс худа ӗҫленӗ телевиденинче питӗ лайӑх пӗлен. Тен, ӳкерекенсем йышӗ нумайланса кайрӗ, ҫавӑнпа мар-и? Халь кино ӳкерес текенсем республикӑра питӗ нумай. Пулма пултарать вӑл та. Анчах та пӗтӗмӗшле илсессӗн вот пахалӑхӗ чакрӗ ӗнтӗ, анса ларчӗ. Вӑл курӑнать. Якутсен, сӑмахран, пирӗнпе пӗрле пуҫланӑ пулсассӑн ӳкерме, пиртен аяларах та вӗсем пуҫланӑ, ну, шай ӗнтӗ. Эпна пӗлеп, вӗсем пиртен начартарах малтан ӳкернӗ. Вӗсем халӗ ҫакӑнта, эпир ҫакӑнтах юлтӑмӑр, тата антӑмӑр-ха кӑштах. Вот вӗсен малтанхи шайне антӑмӑр пулмалла. Ну, эп ун пек шухӑшпа анса лартӑмӑр тенӗ шухӑшпала ӗнтӗ ман килӗшесех килмест, Владимир Федорович. Мӗншӗн тесессӗн Вадим Петрович тӗрӗс каларӗ. Халӗ ӳкерекенсем сиксе тухрӗҫ тата ӗнтӗ. Хӑйсем вӗсем ни режиссура профессинче профессине алла илмен, ни хӑш енӗпе те мӗн мар ӗнтӗ. Вӗсем пурпӗрех ӳкереҫҫӗ. Халь ӳкерекенсем Александр Пӑртта ӳкерет, Сергей Иванов ӳкерет, эсир ӳкеретӗр пурте. Вот ӳкерекенсен шучӗ пирӗн нумайланса карӗ. Ҫавӑнпа та вӑл пӗр ҫыннӑн чакнипе пӗтӗмӗшле пӗтӗм ҫак ну, енчен эпир чӑваш кино тесен паянхи кун чӑваш киноне ҫакна калатпӑр пулсассӑн вӑл витхе каламасть чакнӑ тесе. Наоборот, калӑпӑшӗ тата ӳснӗ вӑл, тата ӳснӗ. Анчах та пахалӑхӗ, вӗсен пахалӑхӗ, эп пуринпе те килӗшеп, ҫавӑнпа вот эсир пурте ун пирки каларӑр, пахалӑхӗ паян вӗсен чӑннипех те питӗ ҫак пӗчӗккӗ шайра тӑракан пӗчӗк шайра. Кунта темле ала пекки пулмалла ӗнтӗ. Вот вӑл, ну, халӗ кам ӳкерет, вӗсем пурте кӑлараҫҫӗ. Пӗр енчен япӑх мар пуль-ха ӗнтӗ. Вӑл, тен, ҫавӑнта, да. Япӑх кино ӳкермесӗр лайӑх кино ӳкереймест ӗнтӗ. Ҫавӑнтан вӗренеҫҫӗ вӗт-ха. Ӳкерччӗр вӗсем, вӗренччӗр. Тата вӑл Раҫҫейре та. Рынок вӑл хӑех вырнаҫтарать. Кашни 100 фильм пуҫне, 100 фильмран вуннӑшӗ кӑна проката тухать. Вуннӑшӗ. Тепӗр вуннӑшӗ фестивале тухать. Тепӗр сакӑрунӑ фильмӗ полка ҫинче юлать. Вӑл ни проката тухаймасть, ни фестивале тухаймасть. Вот хӑйӗн шайӗпе те тивӗҫтереймест вӑл. Килӗшен ку статистикӑна эп хам та курнӑччӗ. Ну, Разводов каланччӗ, Кирилл Разводов. Вячеслав Николаевич, эсир калар-ха, 19 фильм ӳкернӗ тесе ҫак иртнӗ ҫулсенче. Тен, чӑнах та вӑхӑт ҫитмест пулсан ун чухлӗ ӳкерме, пахалӑхне лайӑхрах тума вӑхӑт ытларах кирлӗ пулсан, тен, 19 мар та хӑр ҫеҫ ӳкермелле пулнӑ. Анчах та чи вӑйлӑ сценарисемпе, чи интереслисемпе, хитрисемпе. Ну, мӗнле ӗнтӗ, мӗншӗн 19-мӗшне тухма-ха ӗнтӗ вӑл, тухмалла. Кана эпӗ капла калатӑп. Паллах ӗнтӗ, пӗр фильм пала ӗнтӗ ҫур ҫултан кая мар ӗҫлетӗн. Пӗр фильм кӑларма ӗнтӗ. Паллах ӗнтӗ, монтаж тунӑ чухне режиссерсем пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ, ӑна хӑвӑн та хутшӑнас пулать ӗнтӗ. Ну вот рыба теҫҫӗ ӗнтӗ, пулӑ пеккине ӗнтӗ тӑвакан ӗнтӗ вӑл паллах эпӗ, хам ӗнтӗ ӑна туса паратӑп та кайран специалиста чӗнсе илсе специалист вара малалла ӗҫлет вӑл. Ҫавӑнпа та тӗплӗн ӗҫлемесӗр кӑларман. Эп хамӑн ӗҫсене илес пулсассӑн мана намӑс мар. Нихӑш фильмӗшӗн те. Эпӗ лӑпкӑн ӗҫлетӗп. Кама килӗшет, кама килӗшмест. Ӑна килӗшмесессӗн те пултарать, теприне килӗшме те пултарать вӑл. Анчах та эп пӗлетӗп, унта вӑл ман чун ӑшши тата паянхи кун мӗн шухӑшланисем. Мӗн шухӑшлани тӗп тема вӑл ман чӑваш, чӑвашлӑх теми. Калар ӗнтӗ Галошев кунта. Вот вӑл историпе истори ман историлле япаласем мар, паянхи пурнӑҫ, но анчах та ытларах вӑл ялти пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн ку мана эсӗр хуть те мӗнле каласассӑн та эсӗр мана урӑхлатма пултараймастӑр ман шухӑша. Ял пӗтсессӗн вӑл чӑваш пӗтет вӑл чӑнах та ӗнтӗ. Вот ҫавӑнпа та ял ҫине тимлӗ пӑхни кирлӗ ӗнтӗ вӑл. Мӗншӗн тесессӗн пӗтӗмпех унта. Культури те, чӗлхи те пӗтӗмпех, чунлӑхӗ те, ырӑлӑхӗ те, ӗҫченлӗхӗ те пӗтӗмпех вот ҫав пуласлӑхӗ, вот шӑпах пуласлӑх пирки калаҫрӑмӑр пулсан, пуласлӑхӗ чӑваш ялӗнче, чӑваш ялне сыватас пулать пирӗн. Ҫавӑнпа та тӗрлӗрен темӑсем. Ну вот юлашки темӑна калатӑм. Халь, халь вӑл ман ҫӗнӗ шӑпӑр ҫӗнӗлле шӑлать ятлӑ. Комедь жанрӗпеле илес пулсассӑн пӗр питӗ тӗлӗнмелле интереслӗ ачана шыраса тупрӑм Ҫӗрпӳ районӗнче, Паваркасси ялӗнче. Кирилл тенӗскерӗнче 10 ҫулхи ача. Вот вӑл ну кино валли ӑна ашшӗ-амӑшӗ ҫыратса янӑ темелле ӗнтӗ. Ҫав вӑл мана мӗн пачӗ ӗнтӗ? Ҫав хӑйне евӗрлӗ толчок. Вырӑсла каласассӑн ӗнтӗ ҫавӑн пек пӗр тӗслӗх каласа пачӗ ӗнтӗ. Вот шкултан таврӑнать ӗнтӗ, пӗр шкултан таврӑнать хӗлле. Юр ҫуса лартнӑ, хӳсе лартнӑ ӗнтӗ. Ҫав мӗне кӳршине ӗнтӗ унта юрненех уҫса ӗлкӗреймен курӑнать ӗнтӗ. Ҫурта кӗмелли ҫулне чарӑнса тӑчӗ тет ӗнтӗ, эй-яй-яй тесе каларӗ тет. Паян кунӗпе ҫакна халь эс уҫма пултарайман-и тесе каларӗ тет. Вот вӑл ҫак пӗр тӗслӗх кӑна мана ӗнтӗ шухӑша ячӗ ҫак ача ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та вӑл вара ҫавӑн пек сюжет ҫуралчӗ ман ӗнтӗ. Ашшӗ патне ҫуллахи вӑхӑтра ӗнтӗ ашшӗпе пӗрле аслашшӗпе асламӑшӗ патне килеҫҫӗ вӗсем, ачасем уйрӑмах ялта пурӑнаҫҫӗ-ҫке ӗнтӗ. Вара ашшӗн юлташӗ Поселени пуҫлӑхӗ ӗнтӗ, глава поселения, сельского поселения теҫҫӗ вырӑсла каласассӑн ӗнтӗ. Вот вӑл леш шӳт туса калать ӗнтӗ пӗрле тӗл пулнӑ чухне ӗнтӗ. Ну, эп ырантан отпуска каятӑп, эсӗ ман вырӑна юлатӑн тесе. Ку ача чӑннипех те ҫавна йышӑнать. Йышӑнать те вара вӑл унта ҫӗр-ҫӗр тӗмӗрттерме пуҫлать ялта вара йӗрке тума. Халь пурнӑҫра пулнӑ япала пирки калаҫа пирки, сценари пирки калатпӑр. Вот вӑл ку сценари ӗнтӗ, сценари каллех вӑл пурнӑҫран тухрӗ. Нумай ӗҫсене аслисем укҫа-тенкӗ уйӑрса параҫҫӗ пулсассӑн та нумай ӗҫсене тӑваймаҫҫӗ. Ачасемех пысӑк ӗҫ тума пултараҫҫӗ ялсенче. Вот вӑл, ман шутпа, ну мӗнлерех пулса тухать-ха ӗнтӗ, курӑпӑр-ха ӗнтӗ фильмне. Ҫавӑнпа питӗ лайӑх шухӑш, ак кино патне таврӑнсан, чӑнах та эпир халь калатпӑр, вот укҫа, укҫа, укҫа тетпӗр. Пирӗн резерв текен япала хамӑрӑн усӑ курман резервсем питӗ нумай халь. Укҫасӑр пуҫне. Шалти резервсем. Сценарий лайӑх ҫырасси. Эп халь кутарана ҫитсе, ну, калама пултараймас, пӗр пилӗк ҫам пек вӑйлӑ сценариллӗ фильм курнӑ тесе. Чӑваш фильмӗсене ӗнтӗ илсен. Пӗр пиллӗк пулмас, пиллӗк пулмас. Шел пулин те. Вот кино сценарисене илсессӗн. Ҫакӑнта питӗ вӑйлӑ резервсем пур пирӗн. Пирӗн ҫав ҫыравҫӑсем пур, лайӑх ҫыравҫӑсем, питӗ чаплӑ ҫыравҫӑсем. Тен, ҫавсене явӑҫтарса ҫавсемпе ӗҫлемелле. Мӗн тума ӳкерен? Калӑпӑр, кино, но шухӑшӗ ҫук, идеи ҫук, мӗнӗ ҫук, чупса ҫӳрес артистсем. Вӑл никама та кӑсӑклӑ мар вӗт-ха. Ӳкерекенсене те кӑсӑклӑ мар, вылякансене те кӑсӑклӑ мар, кайран куракансене те кӑсӑклӑ мар. Вӑл сураҫ те кун пек ывӑтсарӗҫ балкон ҫинчен, мӗскер кӑларнӑ эсӗр тесе. Чӑваш кинон ҫӗнӗ аталану пирки калаҫнӑ чухне Вячеслав Николаевич асӑнса хӑварчӗ, чӑваш телевиденийӗн вырӑнӗ пысӑк пулнӑ тесе. Ун чухне вӗт шӑпах ҫак классика произведенисене илсе кӗпере аса илтӗмӗр. Ҫавсене лартнӑ. Ҫӗнӗ ҫырнисен те мар пуль. Халь калӑпӑр ҫак классикӑллӑ пирӗн тава тивӗҫлӗ халӑх ҫыравҫисем, вӗсем ҫырнӑ повесть, калавсем тӑрӑх. Вӗсемпе мӗншӗн ӗҫлеместпӗр эпир халь? Ҫавсенчен сценарисем тумастпӑр, киносценарисем тумастпӑр. Ӗҫлемелле. Калӑпӑр, вот сӑмахран, питӗ лайӑх пур Николай Максимов писатель ҫапла ведь. Унӑн питӗ лайӑх япала пур. Пӗр хӗр асайӗнче юрату ятлӑччӗ вӑл. Плена лекнӗ нимӗҫ салтакӗпе чӑваш хӗрӗн юратӑвӗ. Ну, трагедилле вӗҫленет вӑл, анчах та япали вӑл питӗ драматургилле япала. Тата вӑрҫӑ пирӗн юбилей хӑҫан пулать-ха? Тепӗр ҫул? Килес ҫул пулать. Килес ҫул. Шӑпах вӑл лайӑх ӗнтӗ. Вӑл материалӗ те питӗ чаплӑ, вӑл хатӗр сценари теме пулать. Кӑштах ӗҫлемелле те. Килӗшеп ку повеҫе хам та вуланӑччӗ. Унта шӑпах ҫырнӑ чухне те вӑл ахӑртнех вӑл шутласах та ҫырнӑ пуль. Ҫак тахҫан вӑл ҫакна кино экран ҫинче курма пулать тесе вуласа пыран. Ҫавна кино сценарийӗ куҫа курӑнса пыраҫ ҫав кадрсем, картинӑсем. Ун пек япаласем нумай. Александр Николаевич, пирӗн ҫыравҫӑсем питӗ нумай. Лайӑх ҫыравҫӑсем, лайӑх хайлавсем питӗ нумай. Вӗсене пурнӑҫа кӗртме пулать. Ҫавӑнпа та сирӗн пата килнӗччӗ ӗнтӗ. Халь эсир наци телевидени пуҫлӑхӗ. Вот сирӗн хӑвӑрӑн та плана кӗртсе хӑварас. Мӗншӗн-ха пӗрле каллех ҫыхӑнса ӗҫлемелле мар? Сирӗн халь оборудовани кирлӗ пек оборудовани. Анчах калаҫса лартӑмӑр, крансем те пур сирӗн. Мӗнлерех хитре йӗркеллӗ паянхи кун тивӗҫтерекен камерӑсем пур сирӗн, сирӗн специалистсем пур. А мӗншӗн-ха вот вӑл телевидени, наци телевиденипе пӗрле ӗҫлемелле мар? Ӗҫлес пулать пирӗн. Ҫавна ӗнтӗ кӗртсе хӑварас пулать ҫитес ҫул план сирӗн хӑвӑрӑн пуҫлӑхӗ те, сирӗн хӑвӑрӑн министр, пирӗн хамӑрӑн министр. Ҫав пек япала, вот ҫак сан шухӑшна тӑсса калама пулать. Вӑл чӑваш кино пирӗн халӑх культуринче чӑнах та вӑл пур патшалӑх тата пур халӑх, чӑваш халӑхӗ. Вӑл чӑваш халӑхӗ патшалӑхран те пирӗн анлӑрах ҫапла ведь. Пирӗн патшалӑх республика вӑл, а чӑваш халӑхӗ вӑл анлӑ, икӗ хут анлӑрах тейӗпӗр. Ҫавӑнпа та пирӗн шухӑшлас пулать, вот мӗнле пирӗн якутсемпе кинобум туса хумалла хамӑрӑн халӑхра. Ӑна тума пулать. Вӑл тумалла мар япала мар вӑл. Кашни, вот эсӗр калашле, кашни пиллӗкмӗш ҫын кино ӳкерме пуҫлатӑр. Вӑл япӑх мар. Ӑна район шайӗнче, республика шайӗнче конкурссем ирттерме пулать, фестивальсем пӗчӗк. Ҫавӑн пек. Ӑна Муркаш районӗнче ирттернӗ ҫавӑн пек фестиваль. Эп тӗлӗнсе кайрӑм. Видеофестиваль ӳкернӗ вӗсем. Ҫемье ҫинчен унта, ҫынсем ҫинчен унта, атте-анне ҫинчен темскер. Тӗлӗнмелле лайӑх япала. Пултӑр ӑсталӑхӗ пысӑках мар пултӑр вӗсен, анчах та вӑт-ха вӑл бум ҫавӑнтан пуҫланать. Ну, пекки вот студентсем ӳкернӗ фестивальте пурччӗ. Каҫар та апла пулсан ан калай, Владимир Федорович, пирӗн анса ларчӗ, шай анса ларчӗ тесе. Вӑл тапхӑр вӑл, тапхӑр аталанса пырать вӑл. Ҫав пурнӑҫ вӑл хӑех. Эпӗ калашнӑ рынок шайне калашнӑ. Эп рынока пӑхса калап. Вот мӗншӗн тесен вӑл пӗр япала вӑл ӗҫсем, мероприятисем тӑвасси. Вӑл рынок мар вӗт-ха. Ҫапла вӗт. Тепӗр япала акӑ тухнӑ япала вӑл. Ӑна халӑх курать, эпир ӑна кӑтартатпӑр. Ҫакна тепӗр халӑх пӑхсассӑн пирӗн пирки ҫав пек ҫак киносем тӑрӑх калаҫ, ҫапла халӑх иккен ку чӑвашсем тесе. Вот ҫав япала вӑл. Шалти ӗҫсем пулмалла тата тулашри ӗҫсем. Вӑл питӗ икӗ тӗрлӗ вӑл. Пӑртак таврӑнса мӗн каласа парасшӑн, Владимир Федорович, вот эсир ҫав шухӑш вӑл тӗрӗс вӑл. Витя, вот кино, тепӗр, пӗр чӑваш кино, вӑл Витя хӑй тӗрлӗн кӑна искусство мар. Вӑл Витя тата ытти ҫавӑнта мӗнле никӗсӗсем ӗнтӗ вӑл драматурги, театрти пекех ӗнтӗ унта драматурги выртать кино никӗсӗнче. Ҫавӑнпа ытти искусствӑсене те аталантарма май паракан искусство. Кунта ӗнтӗ ҫыравҫӑсем пирки каларӑмӑр. Унсӑр пуҫне тата витя художниксем, композиторсем, витя кашни кинона, илемлӗ фильма ӑна музыкӑпа та илемлетмелле. Ҫавӑнпа та кунта вот пурин те пӗрле ҫамек тачӑ ҫыхӑнса пӗрлешсе ӗҫлемелли шухӑш ӗнтӗ вӑл ҫав тӗпре пулмалла. Унта ведь пурин те пӗрле чӑннипех те пуҫтарӑнса вара ҫак союза туса хуни вӑл каллах вот союз пӗлтерӗшӗ пирки эпир калаҫрӑмӑр. Союз пӗлтерӗшӗ вӑл ҫавӑнта ӗнтӗ. Ҫак ытти пултарулӑх ҫыннисене ҫак кинона кино орбитине илсе кӗрсе кайма май туса паракан пӗрлешӳ пуль ӗнтӗ вӑл. Ман шутпа ҫавӑн пек пулмалла пуль теп. Тӗрӗс шухӑш. Лайӑх шухӑш вӑл. Анчах та эп шутлап, вӑл кино ҫак союз пӗрлешӳ ҫинче кӑна пирӗн шанса тӑмалла мар, ҫак йӑлтах тӑвать тесе. Эп калӑпӑр хам мӗн пултарнӑ те, вот кӑҫал ак кунта библиотекӑра, наци библиотекинче пӗр уҫатпӑр киноклуб. Пуҫлатпӑр унта чӑваш киносенчен, киреметрен пуҫлатпӑр, кайран та Япони классикине пӑхатпӑр, сӳтсе яватпӑр. Кам юратакансем, вӑл никама та ним те мӗн тумасть ӗнтӗ вӑл. Вот ҫавӑн пек тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫсем туса радиора, телевиденинче, ҫавӑн пек кино ҫинчен. Хаҫатра та сан Хаҫатра нумай рубрика пурччӗ. Ҫапла рубрика пурччӗ. Вот ҫавӑн пек тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлесе ӑна майпен кӗртме пулать. Нумайӑн пӗрле ӗҫлесен. Вӑл пулмалла мар, пӗр ӗҫпе кӑна вӑл ҫырлахмасть. Вӑл калама ҫук чӑнах та анлӑ вӑл кино пекех ҫав. Анчах та чи мӗнен те ман шухӑш вӑл яланах мӗн тӑвать, эсӗ ӑна темшӗн пӑрса тӑр, паҫӑр эп каларӑм. Пахалӑх пирки пирӗн халь питӗ ҫине тӑрса шухӑшлас пулать. Эпир паян ӗҫлени вӑл, вӑл паян та тивӗҫтермест-ха, паян тивӗҫтермест, ырана вӑл пушшех тивӗҫтерме пулать. Мӗншӗн тесен кино технологийӗ хӑй, ӳкерӳ ӑсталӑхӗ аталанса пырать, калама ҫук вӑйлӑ аталанса пырать. Вӑл мӗнре курӑнать ак, туйсем ӳкерес ӗҫре. Пирӗн ҫул калла мӗнлеччӗ ӳкеретчӗҫ, паян мӗнле ӳкереҫ. Паян туйсене пирӗн чӑваш киносенчен чылай ҫӳллӗ шайра ӳкереҫ. Ҫӳллӗ вертолет шайӗнчен те ӳкереҫҫӗ. Вертолетпа ӳкереҫ паян кино, мӗн, туй, туйсене ҫапла. Эпир киносене унта ҫитмен-ха. Эпир нумай чухне халь тӗрлӗ рельссемпе темскерӗмпе те усӑ кураймастпӑр халь те, шел пулин те. Стадикамсемпе темскерсемпе те усӑ кураймастпӑр. А туйсенче тахҫанах усӑ кураҫҫӗсене. Ӑҫта рынок пур, ӑҫта укҫа пур, ҫавӑнта аталанать. Вот кино, чӑваш киноӗнче укҫа пулсассӑн, калӑпӑр, эпир кӑларайрӑмӑр-тӑк проката, унта кӑштах хӑй хакне татайрӑмӑр-тӑк, тата кӑштах тупӑш килейрӗ-тӗк, вара аталанать вӑл. Унсӑрӑн ниепле те аталанаймасть вӑл. Вӑл ниҫта та аталанман, ниҫта та аталанмасть вӑл. Патшалӑх ҫинче, калӑпӑр, нихҫан та кино патшалӑх аталантарман. Пулӑшса пынӑ вот калӑпӑр Францисенче мӗнсенче. Техника шайне кӑна шута илмелле мар пуль. Калӑпӑр, ахаль ахаль йышши аппаратпа та лайӑх кино ӳкерме пулать. Калӑпӑр, поляксен Знахарь текен кино пур. Эпӗ унта пӗрмай юратса курап ҫавна. И халь, может, ватӑлса пырап-и, хӑш чухне йӗрес килет ман ҫав аппаки вӑхӑтӗнче. Чуна, чуна тивекен, кӑмӑла каймалла кино ахаль аппаратпа та каллех кунта сценари кирлӗ те, лайӑх сценари. Сценари лайӑх пуласан киноне те лайӑх шайра ӳкерме пулать. Тӗрӗс вӑл, питӗ тӗрӗс. Анчах та Володя мӗн каласшӑн, вӗсем пурте ҫыхӑннӑ ӗнтӗ. Чӑнах та каларӑмӑр-ха, вӑйлӑ сценари кирлӗ. Чи малтанах вӑл вӑйлӑ сценари. Вӑл унсӑрӑн вӑл 70% фильмӑн. Анчах та паян эпир Знахарь шайӗнчи технологипе ӳкертӗмӗр пулсан паян киносене, вӑл пӑхӑнмасть темелле ӗнтӗ. Вӑл паянхи куракан хӑнӑхрӗ урӑхла. Паллах, пирӗн паянхи кун те наци телевиденийӗн оборудованийӗнчен те крансем, ытти рельссем, ытти япаласем те пур, паллах. Вӗсене эпир чӑннипе каласан ӗнтӗ ҫӗнӗ хыпарсем ҫӗнӗ хыпарсем кӑларнине тума кӑна мар, ҫапах та ҫакӑн пек илемлӗ документлӑ фильмсем, ытти япаласем ӳкерме тесех туяннӑ-ха хӑй вӑхӑтӗнче. Ну, ҫапах та телевиденийӗн тӗп шӑнӑрӗ, тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ вӑл илемлӗ фильмсем ӳкересси мар, сирӗнпе пӗрле, чӑнах та эсир пулӑшнипе пӗр-пӗрне пулӑшса ӗҫлемелли япала тесе калас килет. Сӑмах май каласан, эсир ӳкернӗ фильмсенчен чылайӑшӗ вӗсем пирӗн телекуравҫӑсем патне ҫитнӗ тӗрлӗ вӑхӑтра, вӗсене эпир кӑтартнӑ. Сирӗн, Вячеслав Николаевич, 19 фильмран эпир пурне те кӑтартман паллах. Хаваспах, хаваспах эпир ыттисене те эсир ӳкернӗ фильмсене хамӑр экрана, телеэкрана кӑларма хатӗр. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ пасар ыйтӑвне пӑхас пулсан, енчен те экран ҫине тухсан, тен, тепӗр хӑрушлӑх пур пуль-ха, вӗсем сутлӑхран кайма пултараҫҫӗ. Вӗсене туянма пӑрахма пултараҫҫӗ. Ку вӑл хӑрушлӑх мар-и? Ну, ҫук, кунта ӗнтӗ вӑл бартер пулмалла. Телевидени пире пулӑшмалла, калӑпӑрах рекламӑлама. Вӑл сюжет кӑтартма пултарать е хыпарсем. Ҫак ҫӗнӗ кино тухрӗ, телевидени кӑтартма пултарать малтанлӑха хыпарсене. Тепӗр ҫур ҫултан эпир вара калатпӑр, вот телевидени тухать тесе тухнӑ кино. Сентябрь уйӑхӗнчен телеканалсен, радиостанцисен хӑйсен хӑйне евӗрлӗ ҫӗнӗ сезон пуҫланать театрти пекех. Вара унта та пирӗн палӑртса хунисем пур. Шӑпах эпир паян калаҫакан ыйту тавра та эпир палӑртса хунӑ. Пуҫласшӑн эпир калаҫу пуҫламӑшӗнче асӑнса хӑварнӑмӑр. Чӑваш кинора питӗ пуян паха. фильмсем пур. Хӑй вӑхӑтӗнче вот Совет, Раҫҫей саманинче ӳкернӗ фильмсене чӑвашла дубляж тунӑ. Ҫавӑнтан эпир пуҫласшӑн ҫак фильмсене хамӑр экран ҫине кӑларса ун вӗсене йӗркелеме, вӗсене тума хутшӑннӑ артистсене, режиссерсене, сасӑ режиссерӗсене чӗнсе илсе, вӗсемпе калаҫса аса илсе ҫак самантсене тата малалла ҫак енпе ӗҫлеме пулать, ун пирки те шухӑшласа ятарлӑ кӑларӑм туса ярас шухӑшсем пур. Кино аталанӑвӗ пӗрле кар тӑрса тумалли япала. Уйӑрмалла мар. Ку патшалӑх, ку уйрӑм ҫын, ку уйрӑм организаци тесе тата пӗр-пӗрин ҫине шанмалла та мар. Никам та никама та парӑма кӗмен. Ҫапла вӗт пирӗн ӗҫре. Никам та никама та парӑмлӑ мар. Ман хамӑн ҫавӑн пек позици. Май пур, тархасшӑн пӗрле ӗҫлемелле. Уҫҫӑн, ирӗккӗн. Эп, сӑмахран, хам кинематограф союзне хальлӗхе кӗмен, мӗншӗн тесен эп курман халь. Мӗнле план унта, мӗнле ӗҫ-пуҫ, мӗнле мӗн, йӗрки-курки. Эп юратмасть ҫавӑн пек суккӑрла кӗрсе кайма хам. Тата эп шанмасть, тӳррипе каласан, ман хамӑн ӗнтӗ вӑл. Вот эп ирӗклӗ ҫын, эп ӑна шанмасть ун ӗҫне хальлӗхе. Тен, мӗн те пулсан туса кӑтартсассӑн, кайран эп шанма пуҫлап. Мӗншӗн ҫавӑн пек калап? Мӗншӗн тесен паянхи эп темиҫе хут та ӗнтӗ палӑртрӑм вӑл шухӑша, эпир паян питӗ-питӗ пахалӑх ҫине пӑхса ӗҫлемелле. Сценари пахалӑхӗ те, ӳкерӳ пахалӑхӗ те. Ну, сӑмаха эпир Владимир Ильич Ленинран пуҫларӑмӑр паян. Ҫавӑнпа вӑл мӗнле каланӑ-ха? Пӗтӗм искусствӑсенчен пире чи ҫывӑххи, чи пӗлтерӗшли кино искусстви тесе. Тӗрӗс сӑмахах, чӑваш кинин пӗлтерӗшӗ вӑл чӑваш халӑхне кирли иккӗлентермест. Ҫавӑнпа ӗнтӗ эп те ҫак сӑмахсем ҫумне, паян каланӑ сӑмахсем ҫумне хутшӑнса малашне кунта ӗнтӗ обществӑлла организаци те, патшалӑх структурисем те, уйрӑм ҫак ҫынсем те, кино паянхи кун тӗлне чӑваш кинине аталантаракан ҫынсем те пӗрле хутшӑнса ҫак паянхи чӑваш кинине унӑн никӗсӗ пур терӗмӗр. Ӑна тӗпе хурса малалла аталантарасси пирки эп ӗмӗтленетӗп, шухӑшлатӑп. Пуласлӑхӗ пурах, тепӗр хут калатӑп ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш эп хам енчен каласшӑн ӗнтӗ. Лӑпкӑн ӗҫлес пулать. Вот Владимир Федорович калать, эп ирӗклӗ ҫын тесе. Чунра художник вӑл, шалта вӑл ирӗклӗ ҫын вӑл. Ҫав шалти ирӗклӗхе ҫухатмалла мар. Анчах та пире ал-урана ҫыхса пыраканни вӑл, ун пирки калаҫрӑмӑр ӗнтӗ мӗн вӑл. Но ҫав тӑлана сӳтсе сирсе яма пирӗн мелсем пур. Ҫавӑнпа та пӗрлӗх туса хутӑмӑр. Вот вӑл каларӑмӑр ӗнтӗ, тепӗр хут каласа тӑрасшӑн мар эпӗ. Пӗрлӗх ҫине ман шанчӑк пур ҫапах та, мӗншӗн тесессӗн пӗрлӗх культура министерствипеле тата хамӑр депутатсене те ӗнентерме май килтӗрччӗ. Вӗсем пирӗн тен передачӑна кураканӗсем те пулӗҫ, унта ӑнланакан ҫынсем кирлӗ пулсассӑн эпир хамӑр енчен те пырса каласа ӑнлантарма тӑрӑшӑпӑр ӗнтӗ вӑл вӑл кирлӗ япала халӑхшӑн, пуласлӑхшӑн кирлӗ япала тесе. Ҫавӑнпа та Эпӗ темскер чуна ытлашши пӑчӑртаса, ыраттарса темскер каласшӑн мар эпӗ. Вӑл аталанать вӑл майӗпен, аталанса пырать, ӗҫ-пуҫ пырать ҫав-ҫавах. Кунта калаҫу кино пирки пырать пулсассӑн та манӑн те ҫав анимаци е мультфильм ҫинче кӑшт чарӑнса тӑрас килет. Паҫӑрах каларӑм ӗнтӗ, мультфильм урлӑ пӗчӗк чӑваш патне ҫитме пулать. Чӑваш патне ҫавна пуҫа хывса, ҫавна пӗлсе, ҫавна курса вӗренсе чӑваш пулса ҫитӗнет. Ҫавӑнпа кино кӑна мар, мультфильмсем те ӳкермелле. Мультфильмсем ӳкерекенсем пур. Тӗслӗхрен, культура институтӗнче ӳкернӗ студентсем, унтан ЧГПУри студентсем те ӳкернӗ, хӑш-пӗрсене паллатӑп. Вӗсем пӗчченшерӗн ӗҫлеҫҫӗ. Пӗчченшерӗн чӑнах та ӗҫ тума йывӑртарах. Вӗсен вӑйне тен пӗрлештерсе ҫавӑн пек пысӑк проектсемпе ӗҫлемелле пуль. Ҫавна тумашкӑн, может, майсем шырамалла е ӑна, калӑпӑр, пӗр институт культуринче ӗҫӗм пек мӗн те пулсан, мӗнле те пулсан май килтермелле мультфильм те вӑйлӑ япала тесе каласшӑн. Пирӗн паянхи калаҫу ҫак ҫавра сӗтел йӗри-тавра чӑваш кинон иртни ҫинчен, паянхи ҫинчен тата пуласлӑхӗ ҫинчен пулчӗ. Эпир ӑнланнӑ тӑрӑх пӗр-пӗрне ӑнланса, пӗр-пӗрне пулӑшса ӗҫлесен чӑваш киновӗн те, чӑваш культурин те, чӑваш пуласлӑхӗ те йӗркеллӗ тӗрӗс-тӗкелех пулмалла. Ҫаплах пулсан пирӗн экрансем ҫинче те, Чӑваш наци телевидени экранӗнче те ҫӗнӗ фильмсем тухӗҫ, пӗрле тунӑ фильмсем тухӗҫ. Эпӗ вара ҫак ырӑ шухӑшпа хамӑр телекуравҫӑсемпе сывпуллашасшӑн тепре тӗл пуличчен.